Turquía avanza en su tecnología militar anunciando pruebas exitosas de su primer avión de combate no tripulado totalmente desarrollado en el país. Kizil Elma, de Baykar Technologies, integra un motor de postcombustión que le permite un vuelo casi supersónico. Sus prestaciones aerodinámicas le confieren gran maniobrabilidad y alcance operativo. Este avión de combate puede despegar y aterrizar en buques de pista corta, lo que le posiciona como un activo estratégico para misiones marítimas. El proyecto inició en 2021 y Turquía ya ha anunciado sus propiedades de interoperabilidad y el potencial en futuras operaciones aéreas. ¿Qué te parecen estos avances tecnológicos militares turcos?